Samuel Ʋemega, asɛmblimenɔla na Abasive Ametsianutoa ɖi gblɔ be enye yeƒe dada be yeado sukunyawo ɖe ŋgɔgbe le yeƒe Ametsianutoa me. Eye meva mekpɔ be agbalẽsrɔ̃nyawo le nye nutoa mea, enye nu yi ke eto yim. Ɖe susu ma ta, ede wɔna vevi aɖe tome yi ke wòda ŋkɔ ɖe edzi be eva glo quiz competition. Nenye be míbe míagbe yi katã me ɖe ʋegbea mea, eva glo susu me dodo kpɔ. V E O L R R I N. Oh, sorry. E R B Y. Yes. He got it right. He's right on point. Suku dada nu, dada mai suku, papa mai suku. Ne meva zu nudɔwɔnu aɖe na mi. Kpɔ. Bubutɔ Eli gblɔ be yeƒe didzie wònye be sukunyawo natsɔ fɔ le yeƒe nutoa me. Eya ta nu yi ke hiã ko be yeawɔe nye be yeakpɔ gbɔ be kpekpeɖeŋu yi ke yeawɔ heyi ke ado sukunyawo ɖe ŋgɔgbe le yeƒe nutoa mea, yeato emɔ mawo katã dzi. Afɔɖeɖe tɔxɛ yi ke yewɔa henye gɔmedzedze ko na sukunyawo ƒe ŋgɔgbeyiyi le yeƒe nutoa me. Ŋkɔnya. Ŋkɔnya, ŋkɔnya dzesietɔ̃. Ve, ŋkɔnya exoe dzesietɔ̃. Aʋasi ve. Aƒetɔ Eli yi dzi ɖi gblɔ be, Nenem ƒe susumedodokpɔ yi ke yeɖo ɖe suku etɔ̃ aɖewo yiwo ke le yeƒe nutoa me abe Asafotsi DA gɔmedzesukua, Aʋasive DA gɔmedzesukua kple Ahlĩƒedo DA gɔmedzesukua be woawɔa, enye nu yi ke yetsɔ gɔmedzesukuviawo dom kpɔe. Ɖoɖo yi ke míewɔa, mekpɔe de dzesi be ɖeviawoa, woƒo nye nya dzi ese vava vava be edze be míagbɔ agbe nusɔsrɔ̃ ƒe ɖoɖowo le míaƒe ŋutɔ me. Olivia, metso Asafotsi DA gɔmedzesukua me. Meva be magblɔ hakpanya kpui aɖe na mi. Nye hakpanya ƒe tanyae nye Sukudede nyo. Sukudede nyo. Dada mayi suku. Papa mayi suku. Ne meva zu nudɔwɔnu aɖe na mi. Agbalẽnyanya nye akaɖi si ʋua agbo na ame. Ke hã kuxi aɖewo li si xea mɔ na sukudede. Dada be ga meli o. Papa hã be mele dzɔdzɔm o. Sukuvi tsiawo gbe sukua eye wotsɔ zemidza kuku wɔ dɔwɔɖui. Wogbe dɔsɔsrɔ̃ hã. Rasta koe ɖe wowɔ ɖe ta abe aɖabatɔviwo ene. Eye tititi kple adzodada va zu woƒe dɔwɔɖui. Nyɔnuvi aɖewo ya wotsɔ gbolowɔwɔ ɖo dɔe hele wɔwɔm. Ne ɖekakpuiawo ble wo kple amimɔlu tɔtɔtɔ si ya wo ɖokuiwo. Esia me tsonue nye ɖevi matsimatsiwo ƒe fufɔfɔ. Ale nye nyɔnuviawo hã ƒe sukuwua nue nye esia. Mina míakpɔ ɖeviawo dzi be woade suku nyuie ava zu nu siwo míedi be woava nye le anyi la. Eŋlɔla Aƒetɔ Ike Dogbe tso Azãgoɖiɖi ɖe gɔmedzesukua me akpɔ na mi. DA Primary had 33 Le hoʋiʋlia vɔ megbea, numetsonuwo katã ɖi fia be Asafotsi DA gɔmedzesukua lé ɖoƒe gbãtɔ kple dzesi 74. Ale be ɖoƒe vevelia Aʋasive gɔmedzesukua ye xɔ ɖoƒe ma kple dzesi 38. Ke ɖoƒe mamlɛa, Ahlẽƒedo gɔmedzesukua xɔ ɖoƒe ma kple dzesi 37. Ame yi nenɔ zi me ne wɔna, Aƒetɔ Gbeti Zametsiɖi gblɔ be yemekpɔ nenem ƒe wɔna teƒe kpɔ o ye wònye dzidzɔnya gã aɖe na ye be Bubutɔ Eli eko wɔnae ve yeƒe nutome. Nye mɔ kpɔm be nu woa ŋgɔ tso radio awu yawo. Ya mi katã mia kpe ɖa mene. Ne enu ke etsɔ ŋdi kɔklo kpɔtɔ aʋasi be dua be eƒe ame fiawoa woawoe akpe ɖa mene. Mawu ne na gbe ne te ne lo. Akpe ne mi. Aƒetɔ Gbeti gayi dzi ɖi gblɔ be, Egbeviwo mɔnukpɔkpɔ bliboe wònye su wo si be wo suku dem elabe yewoƒe ŋɔlia, sukunya aɖeke meli o. Wònye taɖui ne yewo le egbea ƒe ŋkekea me be yemote de o. Ta nenye be mɔnukpɔkpɔ su egbeviwo sia, nu yi ke ko wòdze be yewoawɔ abe ame ɖeka ene akpe ɖe wo ŋu be gbalẽsrɔ̃nyawo nayi ŋgɔa, edze be yewoawɔ wɔna mawo katã. Le xema megbe hã, Sukutatɔ na Asafotsi DA gɔmedzesukua. Aƒetɔ Eric Kwame Dogbe ɖi gblɔ be dzidzɔnya gã aɖee wònye na ye le eyime ke woyɔ yeƒe gɔmedzesukua be yewoawoe kpɔ dziɖuɖu le hoʋliʋli ke yi dzia me. Egagblɔe te gbe ɖe edzi hã be, ta nenye be yewogaɖu dzi le egbea mea, menye nu wònye wò ŋku na yewo. Aƒetɔ Eric egagblɔ nya bubu aɖewo hã be, zi geɖea, nu yiwo ke nyena kuxi na yewo abe nufialawo enea, ye nye be sukuvi aɖewo melɔ̃na be yewoase gbe na yewo abe woƒe nufialawo ene o. Eʋawo lee, nya nyui aɖe tu mi hee. Fifia Venɔ TV-a wodee ɖe agba dzi azɔ be wò ŋutɔ nàkpɔe le wò TV dzi. Decoder ɖe sia ɖe yi zãm nèlea, tɔwò koe nye be agba yi wode na wòa ƒe ŋkuvia nanye woame eve. Evɔ ne wò ŋutɔ mènya mo nɛ oa, ke yɔ agbadelawo woava di na wò ko wovɔ kekeŋ. Eke ɖe wo ŋu. Eʋegbe nyadzɔdzɔwo, eʋeawo ƒe alekewɔnu maŋlɔɖiawo, dekɔnu yi nye degbenɔnɔ adodoeawo, lododowo, abe bubuwo, xotutuwo, Kple modzakaɖenu vovovowo le wo gbɔ nàkpɔ atsɔ aɖe modzakae na ɖokuiwò. Ame ŋutɔ me ƒe degbe mee wokpɔa drɔ̃e ɖo wònya lina. Eya ta tso kaba. Fifia nenye be nèkpɔ TV geɖewo dzi fifiaa, eblugba koe kple drɔ̃egbewo, gake eʋegbe akpɔakpɔ yi ke nye mía tɔ Avenɔ TV. Ne èle afi ma ya kɔ, èkpɔ ge. Aleluya, aleluya, aleluya! Anointed Vessels Tabernacle sɔlehame ade wɔna vevi aɖe tome si dzi woda ŋkɔ ɖo be A Night of Singing Hallelujah alo Ezã blibo ɖeka ƒe kafukafu kple aseyehawo dzidzi. Sɔfo gã yi ƒe atata wɔna kpeɖia anɔ enye Apostle Richard Alpha Praise le Ho Abɔƒoƒe Gã alo Ho Sports Stadium le ƒe dzinu wuievea ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-enea gbe tututu. Fiẽ ga adre me ko wɔnae adze gɔme butubutu, ke tanya yi dzi wotu wɔna ɖoe nye. David gblɔ be, Mayra Mawu ɣesiaɣi, eye eƒe kafukafu anɔ nunye me ɣesiaɣi. Psalmowo ƒe agbalẽ ta 34 kpukpui gbãtɔa me. Míele dua dza kpem. Mikplɔ dɔnɔwo vɛ. Sɔfowo, hadzilawo kple mawudɔwɔla bubuawo katã míele mia kpem tɔxɛ. Dɔwɔƒe yiwo ke do ŋusẽ wɔna vevie enye Alleluia Media, Avenɔ TV, Volta Star Radio kple STC. Ke ame yiwo ke de megbe ne wɔna vevi yae nye. The Trade Makers Company Limited, Star Jewelry, Koi Hair and More, C1 Kitchen, L&J Travel and Transportation, Alleluia Foundation, DK Photos, Glory Motors, First Day, Dorcas Clothing, The Rosa Trendies, Tea Shop, Ed Seth Laundry, Blossom Cosmetics and Mothercare, and Alleluia Construction. Nɔvi, va eye nàkpɔ Mawu ƒe gãnyenye. Joy like a river. Peace like a fountain.